Epa, ¿qué hay otra vez? Bueno, hoy vamos a hacer un vídeo. Veis cómo está este. Este es un Tabi, ¿eh? Se puede ver ahí. Le vamos a reparar. Está todo hecho un asco, vaya. Esto vamos a sanear. Vamos a aprovechar la boquilla. Ya veis que he cortado esto aquí. Esto iría así. Le he cortado. Le he hecho un apaño. Esto más o menos es el mismo medida. Me parece que es 30, ¿eh? Nos vale perfectamente para aquí. Es de una pata de una mesa. Nos vale perfectamente. Entonces vamos a aprovechar lo que es una curva de estas, sea esta es más, este es 90, yo pienso que este es sobre 60 o así. Vamos a aprovechar lo que es esta curva. Prácticamente, bueno, habría que acoplarla algo, pero yo para mí que prácticamente es la misma. Es porque esto está ya aquí forzado y hace un poquito, bueno, esto ya está, ya le veis cómo está, ¿no? Ha sido soldado, o sea, bueno, en fin. Entonces aprovecharemos esto, cortaremos, aprovecharemos la boquilla, cortaremos aquí, soldaremos y soldaremos aquí. Ahora, bueno, os he puesto un vídeo más o menos cómo voy a hacer. Cuando lo tenga terminado, bueno, esto ya veis que necesita una restauración, ya se le ve. A ver, la barriga la tiene bastante bien, la bufanda la tiene bastante bien. Esto en internet, si podéis mirar, hay a vender, se puede sacar, se pone, se aprovecha la chapa y yo pienso que va a quedar bastante bien. Pero bueno, haremos el vídeo otro día ya de cómo ha quedado y eso.